Yeremia su fitu fai upe fitu. Amu ia le tangata o le whatuatua i le li'i. O le wawhai le li'i mo na whatuatuanga. Wawhanga whai mai, amu ia le tangata wawhai le li'i mo na whatuatu. Ia le tangata e whai le kua mo ngā whakua. Ali whawhanga mai, ka kouke le whakua kua i le malosi o le sofongua. Ka kouke le whakua kua i se karioka poronga malosi. Ka kouke le whakua kua i se isi mea i aiso na malosi. Ka kouke whakua kua i le atua soifua i mea unu. Praise the Lord. Ale fai ka waku le upa le kua mai upa Yeremia fai mai. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Fai mai e makua manguia le tangata ya. E tūra na whātua tuanga i lea. Lea se mea ngai whaavai alo lo. Ale o fai ka waku le upa le. Mai amu ia oe pia fai e tūra whaakua kuanga i lea. Praise the Lord, for mai eleo kangaka, la ye lo whakua kuanga. Eleo se mea ngai ke whalango lango yei, mai piolis kangaka whalango lango ilonga oa. Mai piolis kangaka whalango lango ilonga poto mo ngaka mai. Mai piolis kangaka whalango lango i mea wai e maua. Mai piolis kangaka wai e whalango lango le position po le tūlanga mawalunga wa aki yai. E wafonga oe fe mai le kala kuspa i kusa Yeremia fe mai. Wai ambuia le tangata, e kulonga whakua kuanga i lea. Tole manguia i o ngaka ngaka. Wafonga mai kako kale Jesus kangaka kulonga whakua kuanga i lea kua. E ole manguia i ole o langa. E ole manguia i ole o langa.